uNkosumwelo noNkonyana around 1999 wathi unobangela wokufa kwabakhwetha yingqumbo yeminyanya. Akukho mntu owazama ukuyisabela into yokokuba Nkosi mntwanegazi uthetha ukuthi nina zange kubekho kwamntu oyilandelelayo. Koko isebe lezempilo laqhubekeka lisebenzisa izifundiswa kwiingxaki zolwaluko. I remember even uDr Mamisa Khabula engumntu ongumama enjalo nguye wasiphathela iTaraclamp esithi ke izaba sisisombululo kwiingxaki zolwaluko. Isisombululo esiza ngumntu ongumama. Xa unolinka ezi video zimbini ndizenzileyo zidibene nento yokokuba umkhwetha ebehlambulula nasendlebeni yenja xa enezinto azenzileyo eyinkwenkwe angakwaziyo ukuzithetha emaxhegweni. Khawulinke ke ngoku le nto mna ndiyithethayo ngo-2023 ne uyilinke nentetho kaNkosumwelo noNkonyana 1999 ziyadibana. Ukuba ungathi uyinkwenkwe andithi amadoda arayithi ekudlwenguleni, kodwa make siyibamba apha enkonkweni singaphumi emxholweni. Ukuba ungathi uyinkwenkwe uyokudlwengula umakhulu wakho nokokuba ngumakhulu welali, as long ingumakhulu, aze laa makhulu akuqalekise. Xa ekuqalekisa laa makhulu nezinyanya zakho ziyakuqalekisa. Ngeli xesha laa makhulu akushwabulelayo wenza le nto ungamelanga uba uyayenza, kuba kaloku oomakhulu bethu zizinyanya zethu ekumele uba siyazikhusela ezi zinyanya zethu. Xa ke ngoku wena uyile nkwenkwe inohamba iyodlwengula ugogo, udlwengule uThixo uqobo, udlwengule isinyanya uqobo, utshikilelwa zezakho izinyanya zikuqumbele. Izinyanya zikagogo lo umdlwenguleyo, xa ugogo eshwabula izinyanya zakhe zidibana nezakho ziqumbe ngeli sikizwe lenzileyo, uzawuzikakela ebhomeni. Kungenjalo uzibona uphathwa kakubi ngamakhankatha, wenziwe nje izinto ezingabhadlanga, kube nguphantsi phezulu, kungachaneki uba kwenzeka ntoni, kanti uwedwa izinyanya zakho zikutshikilele. Ingenapho ke laa ntetha kaNkosumwelo noNkonyana ethi iingxaki zolwaluko zikwingqumbo yeminyanya. Ithetha ukuthi ke iingxaki zolwaluko zisekubeni uba sibafundisa kangakanani abantwana bethu ukuhlonipha. Thina xa ugogo ezihlalela yedwa sasingayazi uba ugogo yinto yokudlwengulwa ohlala yedwa. Ubuthi uzigqithela nje usiya esikolweni athi mntanam zondisengela, uthathe ithunga usenge inkomo kagogo, wagqiba usenga inkomo kagogo athi yikhuphele nje mntanam ngaphandle eyadini, uyiyeke uhambe uye esikolweni, ukhuphele laa nkomo uhambe uye esikolweni. Akusikelele ugogo, akusikelele ugogo. Njengoba siyaguga ngoku ndileqa i-60 years ndigezelwa ngabantwana abana-20 abazintanga zabantwana bam. Bandibona ingathi ndimhle, bacinga fanuba ndilingana nabo, abandiqondi uba ndilingana noyise. Ndithetha ngento endiyaziyo, ndithetha ngamava. Remember, abantu abanjengam abafuna kwireyidiyo kuba thina sithetha ngokuyazi le nto, sithetha ngokuzazi uba zeziphi izisombululo ebezinokwenziwa. Le nto iqala ngelaa xesha kufuneka umntana ekhulisiwe, iye kulaa ndima yento yokuba xa engalungi spiritually yintoni efuneka yenziwe. Kufuneka abule izokwazi uba axolelwe zizinyanya zakhe. Ngelaa xesha uthetha endlebeni enja uzawuxolelwa zizinyanya zakho. Khumbula, madoda, madoda, hey, ndiyanisizela. Khumbula, thina maXhosa inja sisinyanya. That is why umakoti engasoze ayibethi inja. Umakoti seguba uba kungene inja yokhotha ilitye, ubiza umntu walapha, ibe nguye ozobetha laa nja kuba inja isimboliza isinyanya. So ngelaa xesha uthetha endlebeni enja uqolisa kwizinyanya mani. Andindiqhela amasimba amadoda, sorry. Ish. But ndiyakhathazeka kuba andithethi izinto endizikhe emoyeni. uNkosumwelo noNkonyana wathi yingqumbo yeminyanya le iyingxaki. Ndikuhlalutyela ke ngokuba ingqumbo yeminyanya iza kanjani. Uyabona thina
Uba ubethwa ngumuntu omdala ububaleka, uba uthukwa ngumuntu omdala ubungamphenduli, ubuhamba uyoripota kokwenu. Isizathu soba mawubaleke ungalwi, isizathu soba mawungamphenduli, akufunekanga umuntu omdala akuqalekise, kuba xa ekuqalekisa umuntu omdala naye uyisimboli yesinyanya. Xa umuntu omdala ekuqalekisa, ingakumbi uyinkwenkwe, uyakumbathwa ngamashwa. Xa ekuqalekisa nezinyanya zakho ziyakutshikilela. So uzawuthi kufika ixesha loba mawoluke ube u-empty, ungenasinyanya uhamba naso, uzihambela wedwa. Uzawuba lixhoba lokuxhatshazwa, ubulawe, kanti ubulawa kuba awunanto ikuprotektayo. Ugule, ufe, u-empty, woluka u-empty. Ndisizawuphinde ndingene nzulu kule ngxoxo, ndisayikha phezulu mani. Kwaba bandinqandayo niyandikhathaza kuba ndivalelwe kaninzi ezireyidweni, ingakumbi kwa-SABC apho ndandiphangela khona, ndakhutshwa nguDr Nokuzola Mndende. Owenza i-research azoxelela abantu, asenzi izi-research thina asenzi izi-research sizoxelela abantu, koko sithetha into esiyaziyo. Akholelwe okholelwayo, angakholelwa ongakholelwayo, ayifuni mna ke leyo. Ndikhathazekile. Akumnandanga uthukwa ngabantwana abazintanga zabantwana bakho. Nizawuqunjelwa zizinyanya zenu, niqalekiswe zizinyanya zenu. Niqhubekekani, kukho noonquku izithuko endithukwa ngazo. Umbuzo wam, izifundiswa ke zithetha ngolwaluko zingena ngqo kulwaluko, zithethe izinto ezimasikizi, akho mntu uthukisayo. Mna ndithetha ngespirituality kulwaluko, ndithetha ngespiritual side kulwaluko. Iintombi namhlanje ziyazala, maziyazi uba ubumntana unamashwa uzawuba lixhoba lokufa. Maziyazi intombi loo nto leyo. Amakhwenkwe mawayazi into yokokuba uba wakwazi uziphatha hambe esilwa nabantu abadala, azawutshikelelwa zizinyanya, aza kuba nemashwa, aza kuba neziqalekiso. Mawayazi amakhwenkwe loo nto. Kutheni nto funeke bengayazanga? Ingathi kanti kwaba ndivalelayo bayinxalenye yale nto mna ndinqandayo. Ndiza ne-spiritual side kulwaluko, because if simule nonkonyana uthi ingxaki yolwaluko yingqumbo yeminyanya, bekumele uba ke ngothina sihlalutya ingqumbo yeminyanya, sivelele zonke iinkalo, nawe uze nolwakho ulwazi kwingqumbo yeminyanya. Yitopiki yokuqala le ndiyenzayo mna ulwaluko. Emveni kweminyaka emingaphi, kwakungo-1999 uNkosi uMngwele Nonkonyana ethetha ngengqumbo yeminyanya. Zange kuphinde kubekho into eyenzakalayo. Till today, it's more than 20 years ngoku. Mna ndibuyela back kulaa nto yokokuba isizathu soba ingadisombululeke into yolwaluko yinto yokokuba iqhotyoshelwe kulaa ngqumbo yeminyanya yayithethwe nguNkosi uMngwele Nonkonyana. Kukho abantwana abandithuka ngotyu, tatakho yamthuka ngonqu. Niseza kutya amazinyo wenu, nilambe nitya amazinyo wenu. Niseza unxanwa, nisele iinyembezi zenu. Kuza indoda endala kangangam, iza neembono zayo, indoda evalelwa ezireyidweni, icebisa nina uba ukuze nisinde ekufeni xa nisoluka nimele nithini, ninithuka ngotyu. Thixo nisikelele, anandisele imihla yokuphila, nizinjubaqa ninjalo.